Tuzaan caan ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhatnak ko seh. Rak rami nan dihlak Bawipa nih thar thluachuah an pe hram ko hna seh. Tuzaan hi a sunglawi taktakmi zaan si. Zarhkhat ah voikhat tluk a hlei tein a voi thumnak nan tuah si rua i ka lawm taktak si. Malaysia Lai mino hna hmunkhat te hi bantuk tein lunglawm tein Pathian nan thangṭhat khawhmi ka hmuh tikah keimah pumpak thazaang tampi ka la. Pathian thawngṭha kan chimmi kan ngaihmi nak hmanh in tuzaan nan tuahsermi vialte hi thazaang nan la cio lai ti hi zumhnak ka ngei. Nan dihlak cung kaa lawm tuk ti zong kha chim ka duh mi si. Mino tampi an lo an tlau lio ah hi bantuk tein thangṭhatnak nun nan ngeihmi ka hmuh tikah kaa lawm tuk hringhran. Hmailei caan zongah pehzulh khawh rak i zuam hram u ti zong kha chim ka duhmi si. Pathian cu ka zawn an tar bantukin Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk si a ti bantukin thlarau biatak in a biami Lai mino si ko hna usih. Thlarau timi cu a fimmi a si, a thiangmi a si. Biatak lawng in biak khawh a si. Cucaah biatak thlarau tu in bia ko hna usih ti hi vun chim ca ka duhmi a si. Tuzaan caan ah thawngṭha chimnak hi bantukin caan a ka onhtu hika hmun ah hruaitu simi Sia Titus cung zong lawmhnak tampi ka ngei. Kan hnulei te ah khan phone a ka chawnh i pumhnak kan ngeih caah nikhat ni zan mino pumhnak ah caan kan pe kho lai maw a ka ti. Lunglawm tein kan pek khawh ko hna lai tiah ka ti. Caan a ka thiahnak cung zong tampi ka lung aa lawm. Mino sin i biachim, mino sin thawngṭha chim hi a sunglawi taktakmi si. Zapi nih sok len men ah hmuh khawh phun si lo, mino sin biachim hi. Cucaah mino sin i caan kan hmuhmi hi a sunglawi tuk hringhran. I theihternak tawi tein ka vun ngei lai i keimah ka min cu Lian Tin Sang ka si. I Pastor Lian Tin Sang ka si. Ka ka upa tuk rih lo nain ka no deuh lio khan cun Hakha hrawng ah cun captain tiah rak kan ti tawn ka ka si. Ka min rak than deuh lio ah tucu ka min he tlau thluahmah cang e. Pastor ka si nu cu Lian Tin Sa lawng ka si cang e. Zion Tipil Khrihfabu ah CE department ah secretary ṭuanvo a la mi ka si. Atu kum thong le kum 18 in mino ṭuanvo la ding ka si timi te kha hika hmun tein chim ka duh mi si. Kan Khrihfabu cu mi tampi nih nan theih lai. Zan Tipil Khrihfabu rianṭuannak ah pastor minung 11 kan um. Cun innchungkhar inndawng 630 tluk khua sami kan si ti kha kanmah lei te rianṭuannak te kha tawi te vun chim ta ka duhmi si. Tutan kan ratnak hi Dawt Chin, Siama Dawt Chin le Sia Silva ṭhitumnak ah khan kan u le nih a kan sawm ve caah Laitlang lei in kanmah kan rak ratnak a si. Minung pali kan rak phan kho ti kha vun langhter ka duhmi si. Laitlang in Malaysia bak ah sazaw ah a rami kan si. Khuaruahhar ngai si. Hi Laitlang lai cu sahar tuk ti kha fiang ko cang. Cakhan ka nu, ka pa, ka u, ka nau sacawknak te ama te hi ti kha lung chung te khan um selaw sahar te hika tiang hoi kan rak phan cang i nan lung ah khan cu a pem cang ko lai ti ka ruah. Ni 30 le tam te kan um cu ni 31 khi a kir ṭhan ding kan si timi te kha chim ka duh. Thlacamnak te zong in nan umnak te zong ah kan bawm u tlam tling khawh nakhnga thlacamnak te kan bawm zungzal u. Cu bantuk in Pathian rianṭuanmi dirhmun kan dir tikah vawlei cungah hin a har takmi a si Pathian rianṭuan hi khatlei in a nuam taktakmi zong a si khatlei a har tukmi a si caah thlacamnak kan bawm lengmang u. Pathian lungton cu chim hlah minung lungton nan kan tong kho hna lo. Mah caah cun hmailei kan rianṭuannak zongah thlacamnak nan thlacamnak te kan zungzal ko ti kha vun chim ka duh mi si. Saupi chim a si tawi te chim zong kha thawng nan thanh lo ma kha ka lak lo ngai. Mano sin i sau tuk chim kha cu a ṭha lai lo. Phungchim ṭha lo nan ti lai ka theih ko sau tuk chim nan cu. A zeihmanh nan ruat lai lo e. Phungchim ṭha lo nan ti colh ko lai e. Tuzaan caan ah kan dihlak thazaang lak ṭi dingin ka duhmi cu Thawngṭha Matthai chung kha a si lai. Matthai thawngṭha dal 16 caang 13nak ti khan ka rak rel lai. Matthai thawngṭha dal 16 caang 13nak in ka rak rel lai. Jesuh cu Caesarea Philippi Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i. A zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhatkhat dik a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i nannih nih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah khan a si tiah a ti. A nungmi Pathian Fapa Messiah khan a si tiah a ti. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thlawng an chuahpiak ko seh. Amen. Tuzan caan ah hi kong he pehtlai in caan tawite thazaang lak ding in ka rak i timhtuahmi a si. Hi Baibal caang hi Mark zong nih a ṭial i Luka zong nih a ṭialmi a si. Hmunthum ah hmuh khawh a si. Jesuh Khrih hi hotindah zeitindah kan hmuh ve timi hi tuzan caan ah ruahṭi ding ka duhmi si. Jesuh Khrih hi zeitindah na hmuh? Jesuh Khrih hi aho in dah kan hmuh, kan cohlan ti hi tuzan caan ah i ruahṭi hna usih ti ka duhmi si. Jesuh Khrih le zultu hi hika Baibal ca nih a ṭial ning te kan rel a si ahcun Matthai 16 chung ahcun Jesuh Khrih cu Caesarea Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih aho a si an ka ti dah tiah a ti. Maka pariat chungah cun Jesuh le a zultu hna cu Caesarea Philippi peng tlawn ah an i thaw a ti. Lampi ah cun a thawh hna i mi nih aho a si an ka ti dah tiah a ti. Lampi ah a halmi hna a si ka hin. Luka nih a ṭial ve zei a ti kan ti cun voikhat cu Jesuh kha amah lawng tein thla a cam lio ah a zultu hna kha a sinah an ra i a ti. A zultu hna kha a sinah an ra i mi nih aho a si ti dah a kan ti tiah a hal hna. Phunthum in kan Baibal nih a langhter. Amah te lawng thlacam lio an fuhnak um, lampi an kal cuahmah lio ah a halnak hna um. Cun a zultu hna cu amah nih a halnak hna a fuhnak hna zong kha a um. Cucaah hi Baibal caang hi sullam a ngeimi Baibal ca a si ti kha kan theih ding ah vun langhter hmasa ka duhmi si. Hika hin zultu hna nih an timi cu tipil petu Johan a si an ti. Pakhat nih Elijah na si ti. Jeremiah le profet pakhat khat a si ti an in ti e tiah zultu nih an ti. Zultu nih an timi hi sullam a ngei ve. Zeiruang dah tipil petu Johan a si kan ti cun Jesuh Khrih hi rian a ṭuan lio ah min a lang, a min a ngei, zultu tampi a ngeih caah hin tipil petu Johan ti an i ruah ti an tinak si. Tipil petu Johan cu zei bantuk minung dah si kan ti cun zultu a ngei ve mi pa a si. Zultu a ngei ve mi pa a si. Rumra in a nung ve mi si. A rawl hmanh ah khaubawk le khuailipi bak si. Cu bantukin a nungmi Johan a si. Jesuh Khrih hmanh tipilnak a petu a si. Cucaah tipil petu Johan a si ti an ti tikah hin milian ngan pakhat a si ti an i ti ti kha a langhter mi a si. A pahnihnak cu Elijah na si ti an ti. Elijah na si he tiah mi nih an i ti e a ti. Elijah kong kha Baibal chungah siangpahrang pakhatnak 17 chung kan hmuh. Elijah nih hin khuakhennak kong a chim i ruah sur lo pakan a um kha. Cu bantukin Elijah hi Baal profet 450 challenge a tuah ngammi pa a si. Pathian minung ah amah pakhat lawng a tangmi si. Elijah hi a mak taktak mi si. Amah pakhat lawng Pathian minung ah profet taktak pakhat lawng a tan a tan lio ah Baal cu 450 pakhat um. Siangpahrang nih voikhat cu auh hna i Karmel tlang ah auh hna i a pumh hna tikah Elijah nih timi hna cu nihin ni ah bei lengmang in zumhnak pahnih bantuk zei ruangah nan um lengmang nihin ni ah hin i fiang seh tiah a ti. Baal profet 450 cu amah pakhat lawng nih challenge a tuah hna, a zuamcawh hna. Kha khanghthawinak sa kan chiah lai i hi sa mei in a khangtu paohpaoh Pathian nih a nungmi si lai, biak awk Pathian si lai tiah a ti hna. A ṭha an ti Baal 450 nih cun nannih mi tam deuh nan si caah nan sa kha tuah hmasa u tiah a ti hna Elijah nih. Usa pek hna kan ti lai cu a tam deuh kha. Cu tikah 450 nih cun sa cu an i lak i biakṭheng cungah cun an chiah i he thla an cam, an au, an khuang, an Pathian sinah khan an thi te hna an i chun ti cu an pum ah an i chun i an pum hna an thi chuah anmah phung a si ti si. Thla an cam cu lio Elijah nih zei ti hna nan Pathian hi a busy ngai si lai ti hna ti hna cu nan Pathian a busy ngai mi si lai mu tu chan cun a busy ngai mi si lai Facebook na tui lio si ko lai ti hi tadin hna rel lio si ko lai zarhpini hna bawlung an chuihnak kong hna an tial mi rel lio si ko lai ti hna kha a ti hna cu cam ri ko tuah cam ri ko tuah khual a tlawn lio hna si ko lai dah tu hi saram bang nei hna kan lio si ko lai mah khan he an cam chinchin an cam thluahmah an cam thluahmah sinatein zeihmanh aa hlei ti lo zeihmanh aa hleih lo lengah zeihmanh aa ṭhu ti lo mah tikah cun kha a caan tling cang i Elijah nih keimah caan a ti. Biakṭheng cu a rem ṭhan i Pathian sinah thla cam tikah vancung Pathian nih mei a khangh tikah sa vialte kha a kang dih ti si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah Elijah nih Baal a hmaan lomi 450 a thah dih hna. A thah dih cikcek hna. Cu thawng an theih tikah hin Elijah hi an rak ṭih tukmi, an upat tukmi a si. 450 a teimi pa Elijah pakhat lawng a si caah an ṭih tuk caah nangmah hi Elijah na si ko lai tiah mi nih an ti ee tiah Jesuh Khrih an timi hi sullam a ngeimi a si ti kha langhter ka duhmi si. A pathumnak cu Jeremiah na si tiah mi nih an i ti tiah a ti. Jeremiah cu zei ruang ah dah an ti ve kan ti cun a miphun a daw taktakmi si. A miphun a daw takmi si. Laimi solo Laimi a daw taktakmi si. Laimi a daw taktakmi khi a si ve hnga. Zei ruangah Cathiang chung kan hmuh. Jeremiah cu BC 500 donghnak lei in zaruk aa thawkka hrawng i a ummi pa a si. Hi Jeremiah nih a miphun a dawtnak nak hna cu Jeremiah chung zongah tampi kan rel khawh. Pakua chung zongah kan hmuh khawh. A mi pawl an sual tuk lio, a mi pawl i Pathian lung an ton lo lio a ṭahnak zong kan hmuh khawh. Ka lu hi tikhor sawlaw ka mi ka mit hi cerhti putnak sawlaw chun le zan ka mi hna ca ṭah ka duh ee ti. Kilit ah damnak um lo maw, sibawi pakhat tal an um lo maw, ziah ka mi hi an dam khawh lo tiah a mi hna cu a ṭap lengmang a si. Cucaah weeping prophet timi ṭah a thumi prophet tiah an ti phahnak kha a si. A mi zawn a ruah tuknak ah a siaherh tuknak hna ah Jeremiah hi chunzan in a ṭapmi pa a si. Cucaah a philh in an philh khawh lomi prophet pakhat a si. Cucaah Jesuh Khrih kha nangmah hi Jeremiah a si ko lai ee tiah an ti an ti. Mah cucu Jesuh Khrih sinah an chimhmi a si. Jesuh Khrih nih makha question pakhatnak hal hlami a si. Question pahnihnak hi a biapi deuhmi a si. A hal dih cang hna. Cu dih cun a thawh hna i nannih nih tah aho a si na kan ti dah tiah a hal cang hna cu. A fim ning cu Jesuh Khrih an chim dih cang. Cucaah a pahnihnak a pahnihnak question cu nannih nih tah keimah hi aho a si na kan ti dah a ti cang hna cu. Zei ruangah a zul a langhlat in a rak hmutu Jesuh Khrih a rak zohtu a rak cuantu mah pawl nih an hmuh ning kha a theih cang. Nifatin te ka pawngah ei a ding ka tuahmi vialte a hmu komi minung nih tah zeitindah a kan hmuh hnga ti kha ruah cang cu. Nitin te biakinn ah ra i amah thangṭhat awkah aa pum lengmangmi nih tah zeitindah kan hmuh ti kha dawh a hal duhnak hna cu. Nannih nih hin tah aho a si na kan ti dah tiah a hal cang hna. Fawi tein an chim kho ti lo. Naih deuh, chimhar deuh phun an um cang. Peter vik vak dia re nan theih kha Peter cu a liklak tukmi cu. Pakhat pa nih cu khi Thantlang peng lai si ko lai hei ti mu. A sa lo mi ti ke. A liklak tuk i hei ti cu. I Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si. Jesuh Khrih zeitluk in dah a thinlung aa hnomh. Johan fapa Simon a ti, nangmah hi lungtum Peter an ti cang lai tiah a ti. Peter cung hmanh ah a Khrihfabu a derh phahnak kha kan hmuh. Aa lawm tuk ning. A nungmi Pathian Fapa Messiah na si. Mah man nih cunglei nih aan chimhmi ruangah na hngalhmi a si ee, a ti rih. I cucaah a biapi taktakmi hika chim ka duh cu Jesuh Khrih hi mi nih cuticun ti cutin an ti ti hi a biapi tukmi si lo. Nangmah le keimah nih zeitindah kan hmuh ti a biapi deuhmi si. Jesuh kan hmuh ning hi a biapi deuhmi si. Tu ah hin ka zawn hin va ngeimi zong ruahlopi nan um kho men. Nupi ngeimi zong nan um cang men lai. Nan dawtmi nan darling khi mah khi pa nih khin vei si law ka dawt ka darling mi nih zeitindah a kan hmuh ti khin va hal law ah mi nih cun vei khi ka lei Cheras lei ummi nih cun Korea tlangval he ni lo in ti ti se hnga khi ka lei saram van ummi nih cun mu Tuluk minta cikli he na lo an ti. Asinain Pudu hrawng hika hrawng ummi nih cun Ronaldo he na lo an ti. Kha bantuk kha mi nih an hmuhnak kha a chim cang. Pa nih khan a ti rihmi cu darling kha nang nih tah zeitindah na ka ruah zeitindah na ka hmu tiah hal cang. Ka dawt nang nih tah zei bantuk in dah na ka hmu? Nu nih ka dawt tukmi ka va a ka dawt tukmi ka va in kan hmuh ee pa kha nuam tuk cang. Cu bantuk pungsan cu so mi nih cun ti cun i hmuh ti cun i hmuh ṭha ṭhan chin nang nih tah ti selaw keimah tu nih cun na ziak an theih tuk nangmah hoi hna cu ti selaw ka lo si lai cu. A zei keimah zawn hmanh ruah lomi a hro nak hro mi hmai ah thil na ka sukter hei ti phun ti selaw ba lo bak sang lai cu. A zeitin cun he kan kan hung ah kan vat sual he ti. Mah hmanh kha ka lungdongh lio te sa kha kan dawi sual si. Phun kha ti fawi te cu. I Jesuh Khrih nih a ti lio a chim har ngai ve cu Peter tu a chimmi kha a si. Cucaah hika chim ka duhmi cu Jesuh zeitindah kan hmu ti hi a biapi bantukin zultu chung lila hmanh ah khan an i dang bak kha zoh hmanh u. Peter nih a nungmi Pathian Fapa Messiah na si a ti lio ah Iskariot kha zoh hmanh u, Judas kha zoh hmanh u. A nungmi Pathian Fapa an rak hmu lo cu. Mah ca cun Iskariot kong hi tlawmpal te ka rak chim manh lai. Judas Iskariot kong hi a tuanbi an ṭialmi a tlawm taktak ti si. I a ca a ca ka kawl tawn i rel ka timh i a tlawm ngaingai tak khi Judah Iskariot kong tampi an ṭial lo. Mah Thai kong vei kong te bantuk hi cu ca tete zong tampi um. Judah Iskariot kong hi cutluk ngai in an ṭial lomi a si. Judah Iskariot hi Johan thawngṭha dal 13 caang 20 le caang 9 ah cun tangka keng a si. Treasurer a si. Treasurer. Johan dal 12 caang ruknak ah cun mifir aa chiah. Thief timi pakhat cu treasurer ti. I Judah Iskariot hi a min a sullam hi min sullam hi rak biapi ngai ti si. Kiriot tiah an ti mah cu a man of Kirot timi si. Kirot khuami pa tinak a si an ti. Kirot timi hi Bible chungah Biakam Hlun chungah hmun hnih ah a um i pakhatnak cu Moab ram ah um i pahnihnak cu Judea ram ah um ti si. Cucu Moab ram ah umnak cu Amos dal hnih cang hnihnak ah a um. Judea ram ah umnak cu Joshua dal 15 cang 20 le cang nga chungah a um. Amah hi Moab mi cu a si lai lo tiah an ti. A ruang cu a si ahcun Jentail mi a si hnga tiah an ti. Cucaah amah hi Judea mi si dawh a si ko ee tiah Baibal thiam hna nih an timi si. Amah hi thil ti kho ngaingai a si caah treasurer an thimmi a si tiah an ti. Treasurer khi tong tong li le te bantuk pawl kan thim hna lo cu. Hi cali cheu te bantuk khi thimphung si lo, thim pah in khi thim si. Treasurer timi hi RM fanghra le fanghra fon ah fangkul si ti pawl thim cu mam tuk a thein pawl khi fangkul le fangkul fonh zong hlei nga chuah peng chuah peng chuak bui tak chuah peng thiam thiam tuak na deuh fanghra chuah ṭhan mah bantuk pawl kha thezara thim si lo cazin an buai tar dih cu mah pawl kha cazin buai tar dih liam tar tik le an hmai chia fon ka tlai ti la lo hmai cun ti hi. Mah ca cun Judah Iskariot si cazin tlaitu tangka tlaitu a si tikah hin a makmi a men lomi pa a si ti kha a fiangmi a si. I cucaah tangka tlaih tawn ah hin zal te aa pai i tangka a lak tawn e ti si. A ṭik tawn tangka te kha a fir pah tawn ti si. Cucaah cun Bible cheukhat nih used to take timi an hman. A lak tawn, a lak lengmang tawn timi te kha si. A lak pah lengmang i cu tikah Mary nih voikhat cu Mary nih Jesuh zihmui a thuh lio ah khan a thlauhtu kha Judah Iskariot si ti si. A cu man sangpi zihmui toih cu zuar selaw tangka hmanh ti a titu kha Judah Iskariot a si an ti. A ruang cu tangka zuar selaw ti tangka lawng ti kha rak ruat cang ti si. Amah he tangka mit tlawng te rak au cang. Cucaah zihmui man sang taktak a thuh thlauhtu kha amah a si an ti. Micheu nih Judah Iskariot hi phundang zong a si lai ti an ti. Lamkaltu 21 38 chung i ralthawh a hmangmi kong kha a si lai an ti. Cucu a min nih Iskariot a si lai i namte putu nam putu a si lai tiah an ti ti si. Cucaah min timi hi a biapi ngaingai. A min sullam zong a biapi ngai. Laimi hmanh nih kan min sullam a biapi tak cu min a biapi ngaingai ve mi si caah a min sullam kha ka vun in chim ta hna si. I kan min le kan lungdonh pawl he nan theih ko he kan nih lai le cu lungdonh khi nan theih ko lo ma lung kan donh mi khi an pa pakhat a thi i an sungkaw khang nih lung an donh i ca an ṭial mi cu kan dawt bikmi kan pa huat cem ti an ti. Kan dawt bikmi ti si rih kan pa huat cem ti si rih. Huat cem timi cu duh fih ti bantuk hi cu huat kan fih tuk mi nak khi si kan huat cem mi nak si. Hakha le holh cu huat bik ti khi si hnga. Kan dawt bikmi kan pa huat cem tiah. Mah ti ruah ah khin rel ah khin cun ni chuak um tak cu ti rel ah khin cun mu a min hna theih lo cun pu huat cem hna cu um sulaw kan dawt bikmi kan pa huat cem cu phun dang pi lo cu. Min te hna he sullam Laimi ca rak ngei ai. Laimi nih min kong ah kan buai tawnmi cu zeitik ah dah si ti cun kum thar zingka si ko lo ma. Kum thar zingka vun len cang ahcun ah min kong kan buai tak hodah an leng ti cang. That Cin nih kan leng. Cu a lau bak in kan lau cang. Eh ka fapa le sual pah fon ṭung le mi that te ko la ti phun khin kan ruat cang cu That Cin nih kan leng ti bantuk. Nan nih chung teh ngun bau hei ti. Eh kha ka fanu thezara si le tangka a lak pah te la le ti bantuk hin kan ruah cang cu kan min kong kan rak buai ngai. Natein min khi a satu nih sullam ngei te an rak sak cio ve hna cu sullam ngei tein an rak sakmi khi si. Min kong ah maka ka vun chim pah chimmi si. I Judah hi Jesuh a ruah ning in a rak um lo cu. Jesuh zeitindah anih nih cun pungsan a suai kan ti, a rak ruah kan ti cun vawlei siangpahrang si lai i a ṭhuat dih hna lai i MP ti bantuk vei na aa chuh le a ngah lai i vawlei siangpahrang ṭuan lai i a ṭape pawl kan ti lai cu a zultu pawl cu rian sang kan hmu lai ti bantuk vawlei siangpahrang rak ruah cu mah ca cun vei ah mah thai chung 26 chungah tim cu Jesuh Khrih Jerusalem teinak he a luh tlawmpal ah khan Judas chungah khan khuachia lut te te Matthai 26 chungah pahnihnak ah siangpahrang in hramhram in ser an timh lio ah khan Jesuh Khrih nih Judas kha mirawitu in a rak hmuh chung cia cang ee a ti. Johan dal ruk ca 15 kan hmuhmi si. Cucaah Judas nih cun vawlei siangpahrang vawlei pennak uknak lei hin a si te lai tiah a rak suaimi si. A nungmi Pathian Fapa tiah pakhat nih ti lio ah pakhat nih vawlei siangpahrang rak suai cang cu. Zultu chung ciocio ah Jesuh Khrih Hermes Herman Samuel Ringras timi pa 1768 ah a thi ti si. A thih hnu ah a hran ning ca a rak ṭial tami kha Ephraim Lessing timi pa nih a ṭial ṭhan, a chuah ṭhan ee ti si. The aim of Jesus and his disciple timi Jesuh Khrih le a zultu nih an i tinhmi timi kha a chuah ṭhan a si. Mah ah a langhtermi cu Jesuh Khrih nih hin Jesuh Khrih a zultu nih hin vawlei lei uknak hi an rak i tinhmi si ko ee tiah a ti. Vawlei lei pen dih uk ti hi an rak i timh ko ti si. Natein Jesuh Khrih a awng min lonak a sung aa theihnak cu vailam an vun ta i ka pa ka pa zeicahdah na ka kaltak tiah a ṭahnak khan a sunghnak aa thei ee a ti. Mah ca cun zultu vialte an lung a dong cikcek i an rianṭuan an kal cio dih te ngatlai nih ngatlaihnak an kal dih an kal kir rih ṭhan ee tiah a ṭial a si. Mah ca kha a hmaan lomi a si natein khan vanchiat lei vanṭhat ah The Quest for Historical Jesus timi ah pa bik ah mah pa kha an pek ee ti si. Jesuh Khrih thangchiatnak lei a ṭial ko natein khan Jesuh Khrih kong dothlattu ah minthang bik pa can ah laksawng an pek ee ti si. Chim duh cu Jesuh Khrih cu bantuk a rak hmumi an rak tampi ve. Vawlei lei siangpahrang a si lai tiah a zummi tampi an rak um ti kha ca chung zong siseh Baibal ca chung zongah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah tuzaan caan ah chim ka duhmi cu zultu chung hmanh ah hin a nungmi Pathian Messiah tiah a hmumi an um bantukin khattelei nih vawlei siangpahrang tiah an ti an rak rawi. Jesuh nih zei ti a nu pachung chuak lo hmanh seh a ṭha deuh lai ti kha Iskariot cu. Peter zoh hmanh u, a nunnak an zoh ve men la. A nungmi Pathian Fapa Messiah a si ti a dirpinak cu a thih tikah khan lang ko cu. A thi ah Peter cu a thi a hawi thi hmanh aa lo lo kha. Cu bak an cu a fianter ko cu. A hram thok hrawng cun Peter nih khan Jesuh Khrih a zamtak bak, a zamtak thul, a langhlat hnan cun ar hna khuang a ṭap thul ti bantuk khan um kha. Asinatein Peter a nunnak zoh hmanh u, a donghnak taktak ah Jesuh Khrih a nungmi Pathian Fapa Messiah ti a vun theih hnu aa fian cikcek hnu ahcun zei bantuk thihnak hmanh ṭih ti lo. A lu lei in thi ko ding, a tung tein vailamtah ding zong aa cinet ti lo i a ling tilet pawn aa ta kha. Cucaah Jesuh Khrih a nungmi Pathian fa a si, a ka khamhtu si ti fiang tein aa hngalmi cu kan nun hi aa thlen ding a si. Ling tilet in aa thlen ve ding si Peter bantukin. Jesuh Khrih hngalhfiannak taktak nih hin mi nun hi a thlen bak. Pathian nih tu in a kan thlen khawh lo ding minung kan um lo. Pathian caah a harmi thil um lo cu. A kan thlen khawh, na nunnak hi a lettalam an chiah khawh. Khattalei na kal pengmi khattalei ah Pathian nih an thlen khawh. Amah belte thlen na duh le duh lo si. Thlen na duh cun Pathian nih an thlen khawh, an thlen khawh tuk. Fawi te an thlen khawh. Cucaah Pathian a nungmi Pathian Fapa Messiah ti a hngalmi a cohlangmi cun a nunnak in a langhter. Bittaling nunnak tiang caan a hmang. Jesuh Khrih hi hotin dah na hmuh ve? Jesuh Khrih hi khamhtu ah a hmumi hna cu an inn ah khamhnak tlung ko cu. Lunglawm tein a dongmi, a cohlangmi, a zohmi cu an inn ah khamhnak tlung. Zakia kha zoh hmanh u, a inn bak ah khamhnak tlung kha. Bawipa ka rak hlenmi vialte a let in ka cham hna lai ti cu. Zakia inn bak khamhnak tlung. Mi nih a fi nan fi i a rim a nam tiah leng zong a chuah a ngah lomi thichuak nu kha zoh hmanh u. Damnak a si a ti a va fu i a puan ki te tong a dam choi pak ko cu. Cucaah damnak petu a si tiah a hmumi ca cun an dam ve bak. Khamhnak petu a si timi ca cun khamhnak an hmu ve. Misual mi hna ngatlai in minung tlaitu ah thleng khotu a si timi Peter le a naule kha zoh hna hmanh an khuk in a bil kha an hmai ah. Peter zeitluk dah a lung a dongh sur a cheh lio tileng te ah sur a thiat lio ah Jesuh an i tong na tlai maw kan tlai lo zan khuadei kan vurh ṭual mar ko kan tlai bak lo ee a ti. Ti thuhnak lei ah na lawng thawn maw chet deuh tuah a ti. Ti thuhnak lei ah a lawng a thawn i a cheh cun khuaruahhar nga tlaih kha nga tampi a tlaih i a lawm tuk a hawi le hmanh a sawm nga chikkhat cu aa lawm ning kha zoh hmanh u a nu ah Jesuh Khrih a vun i fian taktak tik ahcun a khuk aa bil bak kha a khuk aa bil Bawipa ka kal ta ko misual ka si a ti misual ka si a ti Jesuh Khrih bia a ngaih ruangah Jesuh Khrih kha khamhtu. Pathian taktak a si ti a fian ruangah a hmai ah khukbil khawhnak thinlung a ngei. Misual ka si tiah a hmuh. Jesuh Khrih nih nga tlai in minung tlai bak ah ser kha. Nga tlaih in minung tlaih te hna cu a sang tukmi rian a si cang. Cucaah Jesuh Khrih hi tuzaan caan a rami dawtmi u le nau hna zeitindah kan hmuh ve ti hi Pathian nih Jesuh Khrih nih interest a saih unsa bikmi cu mi nih zeitindah kan hmuh timi nakin nangmah nih zeitindah Jesuh Khrih na hmuh ti a saih unsa deuh mu si. Jesuh zeitindah na hmuh timi Jesuh nih a saih unsa deuh mu si. Interest deuh mu si. Midang nih cun cutin na ti ah damnak petu a si an in ti ah cutin a khai na ti ah khuaruahhar thil tuah khotu a si ah changreu nga in mi thong nga rawl pe khotu a si ti nakin nangmah te nih nangmah keimah santlai lo te nih zeitindah kan hmuh ti dawh a duh deuh mi so zeitindah Jesuh Khrih hi kan hmuh i kan cohlan ve ti hi Jesuh Khrih nih a saih unsa mi si. Cucaah cun tuzaan a rami hna Jesuh Khrih zeitindah na hmuh? Khamhnak a ka pe khotu a si na ti cun aan khamh khawh lai. Ka nunnak thleng khotu bak a si ti na zumh aan thlen fawn khawh lai. Damnak, ṭhawnnak, fimnak, hngalhnak, rumnak a ka pe khotu a si cun aan rumter lai, aan ṭhawnter lai. Hnangamnak aan pek lai. Jesuh Khrih nih a tuah khawh lomi lo. Kan zumh tuk hin dawh a ngamh tuk ve cu Jesuh Khrih hi. Zakhat chungah zakhat na zumh cun zahnih aa ready cia tukmi si. Zakhat chung 70 na zumh zongah zakhat ani cu aa ready pengmi si. Kanmah nih kan ngamh lo kan sawh lengmang ruang a si. Kan ngamh dih taktak lo. Thla kan cam zongah amen a si theng bal lo ti phun kan um dih ca si. Ka ruah cia hei ti phun khi kan lengmang ca khin si. Ka cam lio khan dawkaw zeitin dah ka um he ka zum pah lo ce ti tu. Thlan chiat tuk i ka pawng pawl hei ti tu. Kha bantuk khin kan ngamh lo ruang ah khin kan zumhnak bantukin Jesuh Khrih nih a kan a kan pe tawn lo. Cucaah na zumh ngam tluk in Jesuh Khrih nih a zumh tuk ve, aa ready tuk ve. Nangmah nih na ngamh tluk te hna cu ti khi si. Na ngamh tluk cu Pathian ca cu a hme te lawng si. Van le vawlei nangmah le keimah nakin a letpi ngan hmanh cu va ser cu fawi tein. Atu Malaysia chung hmanh ah hin bawlung kun hmanh khin diar cu kan hme te lai cu. Hi te kan lang lai cu Malaysia khualai ti khin diar helicopter in zoh usulaw na hmet lai ning khi na um lo dengmang lai cu na hmet tuk nak khin mah cu Malaysia vawlei lawng so vawlei pumpi mah tia pi a ser Pathian nih hin a ser kho nih hin nangmah mah tia te duhnak na hai cu a tam tuk ngei lai na phor kho lo na bok te men lai cucaah cun Kan zumh ngam tluk hin Pathian hi aa ready peng kan Pathian si. Thlen na duh cun an thlen khawh. Cucaah Jesuh zeitindah kan hmuh? Jesuh Khrih nih zeitindah a kan hmuh ti hi Jesuh Khrih nih a duh bikmi a kan hngah zungzalmi si. Peter nih cun a nungmi Pathian Fapa Messiah na si a ti i a nunnak in a langhter ve. A nunnak a thih tiang Peter nih langhter ve. Cucaah cun na nunnak ka nunnak ah Jesuh hi zeitindah kan hmuh ti hi tuzaan zong kan ṭin hnu in kanmah te cio in kan lungthin tein i ruat hna selaw thla kan cam tik zongah zeitindah kan hmuh timi te hi kan nun i check hna selaw hi te hi kan nunnak a sersiamtu kan nunnak a thlengtu ca zong a si khawh nakhnga kan chim kan relmi ka khat ka hnih te hi a ram kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.